notre film que nous aimons tous, le grand Bruno Ferrari exécutera tout à l'heure sous vos yeux une cascade unique dans l'histoire du cinéma. Mais venez, décrochez-moi. Tiens là ta vedette, il a toujours les tracs. Tu vas me faire le plaisir de lui trouver une doublure immédiatement. Qu'est-ce que c'est que ça? Mon grand, mais c'est le cascadeur dont je t'ai parlé, c'est un as. Un palmarès unique de référence internationale. N'oublie pas, on t'a dit au ras de la caméra, pas sur la caméra. Question de virage. C'est improvisation à l'italienne, hein? Mais c'est une horreur, regardez-le. Mais ne t'inquiète pas, Bruno, on va l'arranger. Mais comment l'arranger? Faut tout refaire. C'est le même que tout à l'heure? Oh là là! Ah, bellissima, bella, meravigliosa. Élevez-vous. Oh, tutto perfetto. Bellissima, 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 hein? Je me sens tellement perdu dans cette grande Paris. Cette petite vieille que tu traînes, c'est ta maman? Les femmes n'ont pas le sens des grandes destinées. C'est aujourd'hui qu'il fallait mettre le grappin dessus. Après, je serai inaccessible. Oh! Un regard d'acier dans un œil de velours. Je fais tout ce que je veux avec mon corps. Moi aussi. Regardez-moi ça, on dirait une serpillière.